Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Jali, Jali. Lah, kayak suaranya gue tuh. Bener itu Jali. Jali, lu kemanain duit yang dari toing? Lu kemanain? Aduh. Anu mak, pulang gak lu? Pulang. Iya mak. Begini amat ya hidup gue. Anak atu-atunya nyakitin gue mulu. Ampun 1000 kali ampun dah gue. Iya mak, maafin Jali mak. Abisnya Jali hilap mak. Megang duit banyak dari Mang Toing. Hilap 5 juta abis. Bukannya hilap itu namanya, tapi maruk lu. Boro-boro belinya daster, TV atu-atunya aja abis lu jual. Iya maaf mak. Lah, ngapa cing? Lu apain Jali Jali? Kagak mang, kagak Jali apa-apain. Dia nangis sendiri. Udah kagak sanggup gue sama Jali. Gue kerja kuli nyuci sampai keringat kebool-bool. Dia main judi online mulu. Ya kagak sadar-sadar lu li. Belajar dari yang udah-udah ngapa? Otak lu di mana sih li? Kesian malu li. Iya mang, Jali minta maaf mang. Namanya juga anak muda masih mencari jati diri mang. Mencari jati diri? Emang kudu main selot apa? Mikir li, mikir. Iya maaf. Jangan maaf doang lu. Sekarang minta maaf, besok udah main lagi lu. Iya kagak mang. Udah, berisik mang. Malu sama tetangga. Ya Gen, biar orang pada tahu kalau lu anak durhaka. Udah cing, diem cing. Ya, mak. Yah, dah lah. Angkat li, angkat. Yah, dialah. Kemana lagi aku mengadu? Begini amat tiap rantau kalau udah keranjingan slot. Habis semua-muanya. Aduh. Beneran tidur di kandang kambing menggoden ini mah gua. Lah, mau kemana itu lu? Mau gembolan kem? Anu mang, mau ngomong sama Mang. Ngomong apaan? Penting Romana nih. Penting lah. Jadi begini mang, untuk menjadi saya lagi diusir, saya tidak mengerti kemudian lalu kemana mang? Iyalah, ngomong apa sih lu? Ngomong andak untuk kemudian begitu lu? Dah, kagak paham lagi. Saya diusir mang sama Mang Doer gara-gara nunggak 3 bulan. Ya wajar itu mah. Orang-orang yang udah nunggak seminggu aja udah diusir keluar kem. Terus niatnya mau kemana ini lu? Jadi niatnya untuk sama-sama kita ketahui dan mengerti. Saya pengen numpang di kandang kambing Mang Golden untuk menjadi sementara waktu mang. Bu ilah, kagak mau modern apa lu? Bahasa lu begitu. Sungkem. Emang lu mau tidur bareng kambing gua ha? Ya mau kagak mau mang. Daripada saya kagak punya tempat berteduh di kala hujan dan malam gelap. Gua sih oke-oke aja. Cuman aja gua ngeri kambing gua yang cewek tiba-tiba ngelahirin bayi silangan sungkem sama wedus. Kakak. Buset, segila-gilanya saya gila. Saya kagak bakalan mang hamilin kambing amang. Ya kecuali hilap mang. Sungkem, lu ngapa jadi medet banget sih? Kan ada musola. Ngapa kagak tidur di musola aja lu sementara waktu? Bukannya saya kagak mau mang. Tahu sendiri kan, saya kagak bisa azan. Entah kalau disuruh azan gimana yo. Makanya ngaji kem, jangan selot mulu didalemin. Ntar mati lu ditembak-tembak petir lu, bukan diajanin. Kakak. Buset, iya juga ya. Mang, kopi enak itu mang. Saya doyan itu mang. Tahan buat lu jadi orang. Mah, mama, sediain kopi lagi mah. Ada tamu jauh ini dari Trinidad Tobago. Udah, kita ngopi dulu di sini, sembari nyari solusi buat lu. Ini baru panutan saya. Ngisi air dong. Iya mang, taruh aja di situ, ntar saya anterin. Hah? Ngisi bensin? Ngisi air, Uk? Buset. Iya, ngisi air galon kan? Ya udah taruh situ, ntar saya anterin ke rumah Mang Milan. Lah, lama amat, Uk. Sampai jam 9. Kagak dah kagak. Mendingan gua masak air hujan aja dah. Astagfirullah, nyewotin amat ya, dia. Makanya emang sediain pulpen kalau ngomong sama dia. Kayak di berita-berita yang ada orang kecil di pojokan layar. Buset. Udah, jangan nambah emosi aja lo. Udah itu, kuda gua makan nih. Gah, untung lo enak banget bebas. Pokoknya kalau sampai nyalu ngapa-ngapa, lu kudu tanggung jawab, Li. Anak macam apa lu? Iya, Mang. Maafin Jali. Jali janji dah, kagak bakalan bikin emak nangis lagi. Janji-janji manis doang lu, kayak penguasa. Gue yakin malu sakit pikiran ini gara-gara lu. Permisi Bapak Jali. Maaf Pak, Bapak diminta untuk melakukan administrasi ke ruang pendaftaran. Iya Septer. Udah kita sono, ntar gue yang bayar. Yang penting janji lu. Abis ini kalau sampai kejadian begini lagi, gua agak anggap ponakan lagi lu. Iya Mang, Jali janji Mang. Mendingan Jali yang sakit dah, gara-gara capek nyari kerja dibanding emak yang sakit begini. Kalau bisa jangan sampai sakit lu. Kesian malu juga, capek ngurusin lu sakit. Iya juga ya. Yaudah, Jali ngurusin pendaftaran dulu Mang. Gimana Ing acting gua? Bagus kagak? Buset dah. Lu yang bener lah, Cing. Jadi lu pura-pura doang ini. Bisa kalau kagak begini ya. Yang ada Jali kagak mikir-mikir, Ing. Kali gitu ngeliat gua sakit sampai dirawat. Pikirannya terbuka, Ing. Iya juga sih. Lah, tapi ntar kalau dicek sama dokter, bagaimana, Cing? Tahu dah, gua juga bingung ini. Udah bilang aja sama dokternya kalau Cing sakit puyeng doang, kagak ada yang lain. Ya udah dah, ntar gue ngomongin. Iya, Ing. Gue beneran itu mau minjem duit buat Jali usaha. Ya udah, gampang itu mah. Yang penting mah Jali mau, Cing. Udah, caranya mau dia. Pokoknya sandiwara gue berlanjut ini ya, sampai dia benar-benar mau usaha, Ing. Usaha apaan sih emang? Gue suruh nerusin dagang somai, Ing. Dia kayak Bang dulu. Nah, boleh tuh. Ya udah semangat, Cing. Acting ah. Saya balik dulu dah. Soalnya Nya Ono minta anterin ke undangan Ono. Ya udah ya. Makasih ya, Ing. Hati-hati ya, Tong. Iya, Cing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Disuntik dulu ya, Bu. Saya cuma puyeng biasa aja, Dok. Oh, ini gejala kolesterol, Bu. Lah, kok disuntik, Dok? Ya. Aduh, waduh.